Inuit Ataqatigiit Kim Kielsen nulialu pissaanermik atornerluinerarlugit pasillerpaat. Naalakkersuisut nipisattassat qaammatip ataatsip matuma siorna qaffammatigit aningaasatigut imminnut iluaqutississimanerarlugit. Kim Kielsenimut pisuutitsinerit akissutissarsiorniarlugit maani aallakaatitsivimmi pulaartorissavarput. Soorunami aamma allanik nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit Naalakkersuisut siulittaasuannut Kim Kielsenimut pasilliutinik sakkortuunik ippassaq saqqummiussipput. Naalakkersuisutut atuuffini atornerlullugu nipisannik aningaasarsiorsimasutut partiimit unnerluutigineqarpoq. Inuit Ataqatigiit paasissutissiinerat naapertorlugu Kim Kielsenip umiatsiani aalisartumut atukkiussimavaa. Aalisarnermiillu nipisaat suaanik iluanaaruteqarsimalluni. Inuit Ataqatigiit naapertorlugu Kim Kielsenip aamma Hans Enoksenip Inatsisartuni partiigangimi kissatsisimaarlutik oqaloqatigiinnerat IA-mi ilaasortanit arlalinnik tusaaneqarsimavoq. Kim Kielsenip nulia aalisartumit nipisat suaanik aningaasarsiorsimasoq aalisartorlu Kim Kielsenip umiatsiaanik attartorsimanerarlugu tusatsiakkat tunngavigalugit kissassimaartumik oqallinneq pisimasoq IA-miit paasissutissiipput. Suliaq tunngaveqarpoq Naalakkersuisut nipisattassiissutit Nuummi Maniitsumilu 204 tonsinik ilaqqinneqarnissaa maajip 12-aani aalajangiunneqarnerani. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Tassa aallaqqaammut ilumoorpoq tassa naalakkersuisut tamarmiusut illit ilanngullutit, isumaqatigiillutit nipisattassat 204 tonsinik qaffakkaat. Uani tupinnartiliarineqassanngilaq una sammisaq. Angallatiga attartortippara. Tikissavarput nassuiaati. Nassuiaat suunga tassani. Angallatiga attartortippara kammalaatima angallataa aserormat. Ja. Aprilip 27-anili. Taava taassuma piffissap ingerlaneranni Naalakkersuisut, Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit qaqitseqarpoq oqaluuserisassamik suannik ilasinissamut tunngatillugu. Taannali Naalakkersuisut tamarmik isumaqatigiittut itigartippaat. Taavali Aalisarnermut Naalakkersuisoqarfimminngaanniit siunnersuutigineqarpoq siorna pisarineqanngitsoorsimasut 204 tonsit qaqinneqassasut, tassami pisarineqarsinnaassasut, taamaattorli ukioq manna 128 tonsit pisarisuukkat sipporlugit pisarineqarsimasut, taakkua minusiuteqqaassallugit, taava taamaalilluni 76 tonsinik ilassuteqassasoq siunniunneqarpoq. Tassa aatsaannguaq oqarputit Naalakkersuisut itigartikkaat, imatut paasissutissanik pigaluaratta Naalakkersuisut tamarmiullutik isumaqatigiillutik aalajangigaat. Aap, uani ilassut itigartinneqarpoq. Aap. Taamaattorli siorna pisarineqarsimanngitsoortut 204 tonsit ukioq mannamut nuutsinneqarput. Taakkuali Naalakkersuisut isumaqatigiissut aalajangerpaat taanna. Naatsunnguamik akisassaq, taava imatut paasillugu Naalakkersuisut tamarmiullusi taanna akuerivarsi? Oqaqqissuunga, siulleq itigartinneqarpoq ilassuteqassanngimmat, TAC taanna ilassanngimmat, taava siorna pisarineqanngitsoortut taakkua pisassiissutigineqarput. Aappi, tamatumuuna aalajangernermi tamarmiullusi akuerivarsi ukua tassa qaffaassutit 204 tonsit siornaakkunni pisassat ilanngullugit? Tassa uani oqaqqissuunga, ukua pisassiissutigineqartut 204 tonsit siorna tassa qaqinneqanngitsoortut. Tassa taanna paasereerpara. Qaqinneqanngitsoortut taakkua ukioq mannamut nuunneqarput. Ja. Allanik ilassuteqanngilaq, taakkua nuunneqarput. Ilaneqanngillat kisianni akuersivusi tamassi. Taanna aalajangiuteriarlugu. Taava nipisanniartumut angallatit atukkiuppat? Ilaana, taanna uanga aamma tupannartitut aamma isigineqassanngilaq. Uani angallatiga atukkiutiinnanngilara, attartorpaa. Aamma angallataa nipisarniarnerup nalaani aseruuttoorami akueriuara tassa takanna. Siorna taassuma inuup uanga ikermanga uummatiga ajoruttortoq tuttunniaqatigaluta. Taanna namminermini kusanartuuvoq atukkiineq aamma unioqqutitsinerunngilaq. Kisianni una pisassiissutinik qaffaanissaq aalajangerneqarnera sioqqullugu tassa angallatit atukkiunneqarpoq. Ilaana, taanna aamma tupinnartiliartoq isigineqassanngilaq. Aamma unioqqutitsinertut isigineqassanngilaq. Aamma uani tupigisara Inatsisartut tusagassiortut aqqutigalugit ingerlasut. Uffali nammineq ataatsimiititaliaqartut, suleriaaseqartut, qinigaasinnaanernut ataatsimiititaliat. Taanna neeqqitaralugu sulisissaagaluarput. Soormitaava taanna aqqut atinngilaat? Aningaasannassutigaasiuk taamatut attartortitsineq? Soorunami aningaasassutigivarput. Killilimmik aningaasat taakkua aamma kukkunersiuisumik ingerlanneqartarput, aamma kukkunersiuisup allap aqqutigalugit akit uagut taakku tiguagut, taavalu uagut kukkunersiuisorput tassunga aamma nakkutigissaagut. Naalagaaffimminngaanniit akuerisamik tassa kukkunersiuisut taakku regnskabitigut misissorneqartarput. Malittarisassat malippagut. Tassa taakku unioqqutitsinerunngitsut isumaqatigiissutigaagut. Una paasilaarlara. Paasissutissat pigisagut naapertorlugit sisamariarluni tunisinermi taanna attartortoq 400.000-inik isertitaqarsimavoq, illillu 25 procentia pissarsiarisussaallugu. Uani oqaatigissoruа suanniarneq qanga aallartippa? Suanniarneq aallartinnerani taavalu 27. aprilip tassanngaanniit 19. maj tikillugu periarfissat tassani aningaasat qassit isertissimanerai taakkua uagut kukkunersiuisorput tassunga ingerlanneqartussaapput. Aamma oqaatigisinnaavoq kisitsisinngorlugu 27.000 missaaniipput taakkua missingersorpaat tassani. Tassa imaappoq ullormut 1.500 kroner, angallat 29 fuiser. Kammagiinnermut tassani tamakkua periarfissaaritat KNAPK innersuussutaat tamakku assigiinngitsut malittarisassat malillugit periarfissaasinnaapput. Tassa 100.000-it pissarsiarinngilasi? Ilaananngilakka. Aamma tassa taakkua revisorimik ingerlasussaammata kontoudtog tamaasa tassunga ingerlasussaapput. Taamaammat 27.000 missaaniippoq tassani. Kisianni tassa atukkiinissigut aningaasannassuteqarpusi 27.000. Tassa nuliaralu taakkua selskab pigivarput, pigisagut, taakkua pigivagut, angallat pigivagut, immikkuunngilagut, katinnikuuvugut, taamaammat tamakku assigiinngitsut tusatsiakkat malillugit oqallinnerit peqqusiileqinartupilussuupput. Tassa inatsit pisortat ingerlatsineranni suliassat suliarineqartarnerat pillugu Inatsisartut Inatsisaat nummer 8 13. juni 1994-imeersoq suliami peqataasinnaannginneq inhabilitetimik taaneqartartoq eqqarsaatigissagaanni allaqqavoq ersarissumik kinaluunniit pisortatigut ingerlatsinermut suliaqartoq suliassamik aalajangersimasumik peqataasinnaanngilaq. Nammineq imminut eqqarsaatigaluni aningaasalluunniit eqqarsaatigalugit suliaq qanoq inerneqarnissaanut soqutigisaqaruni. Tassa imaappoq aningaasanik pisaruni. Tassa imatut paasillugu pisassanik qaffaanermut aalajangeeqataasimassanngikkaluarputit aningaasanik pisaravit? Taamaanngilaq, nuliara aamma tassani piginneqataammat. Aamma taamaammat nuliara tassa, ilaavoq. Tassani taakkua aamma pisortanut tunngatillugu, inhabilitetimut tunngatillugu, angallat attartorneqarpoq. Angallat. Taava sumut atorsimannisinnaasut tunngatillugu assartuisinnaavoq arlaatigullu pisinnaavoq. Kisianni uani taakkua habilitetimut tunngatillugu taakkua maleqqissaarpagut aamma oqimaallitaqqissaarneqarnikuupput assigiinngitsut. Taamaammat taanna tunngavissatut uani tulluartutut isiginngilara. Aamma uani oqaatigissavarput qinigaasinnaanermut ataatsimiititaliami suliaq aamma ingerlannikuuara. Kisiannimi aningaasarsiutigineqartoq tassaapput nipisasuaat. Taava aningaasarsiutigineqarnerani illit aamma pissarsillutit. Uanilu inatsimmi aamma allaqqavoq aningaasarsiortoq imaluunniit nuliaq aningaasarsiorpat taava tassa inhabilitet tassaniippoq. Sooruna pisassanik qaffaanialerassi imminut suliamik peqataasinnaanngitsutut, tassa inhabilit imminut inissisimanngilatit? Uani oqaatigissavarput taanna habilitetimut tunngatillugu tassani atuakkanni tunngatillugu suliami tassanerpiaq tulluanngilaq oqaatigissallugu tassaniittoq. Uani habilitetimut tunngatillugu soorunami uanga oqaruma uanga tassa massakkut aalisariaqataavunga pissarsivunga tassani. Angallat attartorpaat, ak inittaqanngitsoq aajuna attartorpat. Taanna namminermini inerteqqutaanngilaq. Kisianni aningaasat suminngaanneerneri uaniikkami. Unioqqutitsisimanngikkaluaruilluunniit ileqqorissaarneq eqqarsaatigissagaanni qanoq isumaqarfigalugu isumaqarfigaat piaaralutik imaluunniit piaarinaatsoornikkut politikkikkut aalajangeeqataaffigisimasat aningaasarsiutigisimagukku. Uani oqaatigisinnaavara uanga aalajangigakkit sorliigaluartulluunniit qimarratiginngisaannarpakka. Aamma uani oqimaalitarneqarnissaanut tunngatillugu uanga naluara qassit tusindinik pissarsissanerlugit sussanerlugit arlaatigulluunniit. Taanna siunertaanngilaq, siunertaavoq angallatiga attartissagaa aalisarteq nunamut qaqiinnartissaagaluarpoq aalisarsinnaanissaa. Suluppaagaappat, saarilliippat, suaappat sorliigaluarpalluunniit. Taanna nammineq nerisaminnik unioqqutitsinerunngilaq atukkiineq, attartuineq kisianni Naalakkersuisut inatsisilioqataasutut uani allaqqasuni. Allaqqavoq aningaasanik attuumassuteqartunik pigaani taava inhabilitet tassani uniorneqarpoq. Kisianni uani oqaatigissavara tassani suliassami tassunga taakkua nalilersugassat habilitetimik tunngatillugu apeqquserneqarsinnaanngillat. Aamma illuatungaatigut uanga tunuaannarsimassagaluarpunga tamakkuninnga taama qanitsigippat. Kisianni uani tamarmiusut isigineqarpoq qanoruna inississasugut. Tassa. Kim Kielsen, qujanarlu takkussinnaagavit. Illillu. Ilulissani eqqaavissuaq marlunngormat ullut 13-issaanni ikuallappoq. Qatserisartullu qasupput. Tassami eqqaavissuaq ikuallattoq qamisarniarlugu pingasunngornermi maajip ulluisa 20-annili ulloq unnuarlu qatseripput. Anorisaqattaqattaarmat eqqaavissuup ikuallannera nillusaruminaappoq. Avannaata Kommuniata upalungaarsimatitaasa pisortaat Jens Dahl tusagassiorfinnut nalunaarpoq. Eqqaavissuarlu ikuallattoq qaqugorpiaq qaminneqassanersoq upalungaarsimatitat pisortaata oqaatigisinnaanngikkallarpaa. Sisimiuni Maniitsumilu naluttarfiliornissap pilersaarusiorneranut Qeqqata Kommunia 1 million koruuninik aningaasaliivoq. Suliniut 150 million koruunit missiliorlugit akeqassaaq. Aningaasaliissutit 1 million koruunit ilaatigut atorneqassapput illussanik titartaasartunik unammisitsinermut. Tulleriiaarineq pisariaqalersinnaavoq. Qeqqata Kommuniani sanaartornermut aningaasaliissutit ukiumut katillugit 130 millioner koruuniusarput. Taamaattumik takorlooruminaatsippara sanaartugassap 150 million koruunit missaanni akeqartussap ataatsikkut suliarineqarsinnaanissaa. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen oqarpoq. Meeqqat illersuisuata Kommune Qeqertallip illoqarfiini nunaqarfiinilu angalanerannit nalunaarusiaq una sapaatip akunnerata siuliani MIO-mit saqqummiunneqarpoq. Paasisallu ernumanissamut pissutissaqartitsipput. Meeqqanillu kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu Kommune Qeqertalik ajornartorsiuteqarsimasoq borgmesteri nassuerpoq. Iliuusissalli aaqqinneqareersut nassuiaavoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu Kommune Qeqertalimmit meeqqanut sullissinerup ilaatigut naammaginartarsimannginnera meeqqat illersuisuata tikkuarpaa. Tassa qanorluunniit meeraqartoqartillugu, inuusuttoqartillugulu ikiorserneqarnissaminnik, illersorneqarnissaminnik aamma pisinnaatitaaffimminnik malitsinneqartumik tunineqanngitsunik taava ernumanartutigujuaannassavarput, taamaammat ernumanartorujussuartiguarput. Pisinnaatitaaffiuvoq. Kinguaassiuutitigut atornerluisoqarsimatillugu meeqqat pisortanit naammaginartumik ikiorserneqarsimannginnerat borgmesterip nassuerutigaa. Siorna naammattuugaqarnikuuvugut illoqarfiinisatta ilaanninngaanniit meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluinermut tunngatillugu nalunaarutigineqarsimasut uninngatinniartoorneqarsimasut, tassanilu paasisatta ilagivaat sulisut ilaasa immaqa meeqqat ilaanni qanigisaasutut inissisimaneq pissutigalugu nalornisimasoq. Kommune Qeqertallip tamatuma kingorna nutaanik maleruagassiornikuusoq borgmesteri nassuiaavoq. Meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluunneqarsimasunik imaluunniit allatigut atugarliortunik nalunaarutiginnittoqaraangat qanoq sulisoqartassanersoq, tassalu 24 timer iluani suleriussissat qanoq ittuussanersut malittarisassiuunnikuugagut. Meeraq sullinniagassaq sulisumit qanigisarineqarpat suleriaqqinnissamut immikkut maleruagassaqartoq Ane Hansen nassuiaavoq. Pinngitsooratik qullersaqarfimmi ingerlattussaavaat uagullu suliassatigullugu, ingerlattussaavarput taamaassoqaraangat. Meeqqanut tunngatillugu ajornartorsiutit aaqqiiviginissaannut kommuni kisimi kivitsisinnaanngitsoq Ane Hansen aamma erseqqissaavoq. Suliassaqarpugut annertoorujussuarmik. Aammalu minnerunngitsumik angajoqqaat suliassaqarput, kommuni suleqatigalugu suliarisariaqakkamik meerartagut pillugit. Meeqqat illersuisuata nunatsinni angalanini naggaserlugu Kommune Qeqertalik siorna ukiartoq tikippaa. Illoqarfinni innuttaasut politiinut tatiginninnerulersimasut akerlinganik nunaqarfimmiut politiinut tatiginninnginnerulersimasut Epiniunip innuttaasut isumaanik misissuinerata kingulliup takutippaa. Innuttaasut politiinut qanoq tatiginnitsiginersut toqqissisimatiginersullu pillugit innuttaasut siorna misissuiffigineqarmata 800 missaanniittut akissuteqarput. 89,3 procentit ikiorneqarnissamik pisariaqartitsilissagaluarunik politiinut tatiginnillutik akissuteqarput. Ukiup siuliani tatiginnittut 85 procentiullutik. Nunaqarfimmiulli toqqissisimannginnerulersimapput. Nunaqarfimmiut apersorneqartut 86,8 procentii politiinut tatiginnipput. Ukiup siuliani 92 procentiullutik. Illoqarfimmiut politiinut tatiginninnerulersimanerat nunatsinni politiit qullersaannut nuannaajallatsitsivoq. Politiit innuttaasunik oqaloqatiginnillaqqinnerulersimanerat suliassanillu tulleriiaarinerminnik nassuiaallaqqinnerulersimanerat pissutaasut nunatsinni politiit qullersaat isumaqarpoq. Ima ittunik atisalinnut innuttaasut tatiginninnerulersimapput. Tamannalu taamak ittunik atisallit qullersaata tulluusimaarutigaa. 9 ud af 10 borgere i Grønland har tillid til politiet. Kalaallit Nunaanni innuttaasut quliugaangata qulingiluat politiinut tatiginnipput, isertuutissanngilara suleqatikkalu tamanna nuannaarutigigalugulu tulluusimaarutigilaarsinnaagatsigu. Politiit sulinerminni innuttaasunut paasititsiniaanerulersimanerat tatigineqarnerulernermik kinguneqarsimasoq politiit qullersaat isumaqarpoq. En af årsagerne til den høje tillid, det tror jeg, Suleqatimma blandt andet innuttaasunik oqaloqatiginneriaasiat pissutaaqataasoq isumaqarpunga. Soorlu pisariaqaraangat oqaloqatikkuminarnissaq kisiannili aamma soorlu suliassat nuanniinnerusut suliarineqaraangata politiit qanoq pissusilersortarnerannik innuttaasut paasinninnerulersimapput. Politiit suliassanik pingaarnersiuisarnerannik innuttaasut paasinninnerulersimasut politiit qullersaat aamma isumaqarpoq. Det kan også godt være, at befolkningen faktisk sådan Aamma overordnet set politiit suliassanik pingaarnersiuisarneranni innuttaasut isumaqataanerulersimasut isumaqarpunga. Assersuutigalugu innuttaasut ilaat oqarfigisariaqartarpagut tillinniarneq pillugu ornigussinnaanngitsugut, kinguaassiuutitigut atornerluineq pingaarnerutillugu suliarineqartariaqarmat. Politiillu suliassanik pingaarnersiuisarnerat iluatsilluarsimanerarpaa. Jeg tror, at det lykkedes os at forklare befolkningen, Suliassani suut pingaarnerutinneqarnersut pillugit innuttaasunik paasititsisarnerput iluatsilluarsimasoq isumaqarpunga. Innuttaasummi politiillu paaseqatigiilluarsinnaappata tatiginninnerulertoqarsinnaavoq. Illoqarfimmiut politiinut tatiginninnerulersimagaluartut nunaqarfimmiut tatiginninnikinnerulersimapput. Tamanna sumik pissuteqarsinnaanersoq politiit qullersaata akissutissaaleqissuppaa. Hvis vi kan se, at trygheden er faldende i bestemte områder. Sumiiffinni aalajangersimasuni tatiginninneq appariartulersimasoq takusinnaagatsigu suleqatigisartakkagut soorlu Naalakkersuisut kommunillu peqatigalugit oqaatigisinnaasariaqarparput uani uaniluunniit unammilligassaqartoq tatigineqaannassaguttalu arlaatigut allannguisoqartariaqassasoq. Politiit suliaminnik meeqqat atuarfiinut paasitsiniaasarnerat aamma iluaqutaasoq nunatsinni politiit qullersaat oqarpoq. Taavalu nunatta isiginnaartitsinermik ilinniarfiani ilinniartut naammassissutissatut isiginnaagassiaanik naggasiuteqassaagut. Isiginnaartitsisarfimmi ilinniartup Pauliina Mølgaardip soraarummeerutissani Qujasaarusiami Anaana A/S-imi paniup anaanami taartissaanik atorniarnera sammineqarpoq. Tassani isiginnaartitsisartutut inuussutissarsiuteqartup anaanat assigiinngitsut pissusaanik takutitsivoq. Isiginnaartitsinermilu anaanatut inuttaasoq Kimmernaq Kielsen soraarummeertoq Pauliina Mølgaard paniusuussaassalluni. Isiginnaartitsissusiaq Argentinamiumit Diana Raznovicimit allanneqarpoq. Tasamanimiusullu Casa Matrizimik taaguuserneqarsimalluni. Coronap siaruatsaaliornerani oqartussanit maleruaqqusat killiliimmata isiginnaariarnissamut periarfissat killeqarput. Taamaammallu isiginnaartitsissusiaq KNR suleqatigalugu TV-kkut ataasiartumik takutinneqassaaq. Takorusukkukkulu maanna kanalikkut toqqaannartumik juunip 18-aani unnukkut arfineq-pingasunut isiginnaarsinnaavat. Uaguttaaq aqagu taamaalinerani maanna kanalikkut Qanorooqartitseqqissaagut. Silassamik ilimasaarut Paninnguaq Kristiansenip tassuugu saqqummiutissavaa, unnuk naalluarisiuk.